Malawi Today. Nduna ya zaulimi Rosa Mbilizi ati boma la Profesa Arthur Peter Mutharika likukonza ndondomeko yoti lifikire mahektala 12,500 ndi ntchito zamakono zaulimi wanthilira mu zaka zisanu zikubwerazi. Polankhula ku Mzuzu pa msonkhano wowunika ntchito zaulimi wanthilira ochokera m'madera osiyanasiyana a mdziko muno, Mbilizi ati manifesto a chipani cha DPP anayika patsogolo ulimi wanthilira ngati njira yothetsera vuto lakusowa kwa chakudya lomwe lakhala likukhudza dziko lino kwa nthawi yayitali. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Malinga ndi nduna ya zaulimi Rosa Mbilizi, programuyi idzaphatikizapo kukonzanso masikimu a ulimi wanthilira omwe alipo kale, kumanga malo atsopano a ulimiwu komanso kupereka thandizo la ukadaulo kwa alimi. Mbilizi anenanso kuti ndondomekoyi ikugwirizana ndi masomphenya a boma la Profesa Arthur Peter Mutharika oonetsetsa kuti dziko lino lili ndi chakudya chokwanira. Panopa sinthawi yoti tizidalira mvula. Mulungu anatidalitsa ku Malawi kuno tili ndi madzi ambiri. Sitikuyenera kumakhala anthu anjala, sitikuyenera anthu kukhala anthu osowa chumayi. Ndiye ifeyo tikufuna kugwiritsa ntchito ulimi wothilira kuti tikhale ndi chakudya chokwanira, komanso tikhale ndi malonda okwanira kudzera mu ulimi umenewu kuti tizitha kugulitsa kunja, kugulitsa naso Malawi momwe. Pakadali pano iwo adzudzula boma lomwe lapitali chifukwa chogwiritsa ntchito molakwika ndalama za nkhaninkhani za ndondomeko ya pulani ya ulimi wanthilira wa Thola Ilola boma la Kalonga. Pakamatha miyezi itatu ikubwerayi Thola Ilola tikhala titamaliza. Chimene chinavuta mwangotchula project yoti ili ndi vuto lalikulu ndicho kuti pamene paja panali kuba kwambiri mu boma lapitali. Nkhani zili ku koti, muonanso zotsatira zake posachedwapa. Koma ifeyo ngati boma la DPP chimene chichacho chichitsutsa ndi project yofunika kwambiri kuno kumpoto. Ndi malo akulu kwambiri oda anayenera kutukula kunoko nkhani ya zakudya komanso nkhani ya zachuma pa ulimi. Ndi Thola Ilola ndi modzi mwa project amene ali under Green Belt Authority imene inachitidwa abuse kwambiri boma lapitali. Mmodzi mwa omwe anachita nawo msonkhanowu Achisuse Imani, omwe ndi modzi mwa akuluakulu pa ntchito za ulimi wanthilira mboma la Machinga, ati dziko lino lili ndi madzi ochuluka omwe angathandize pa ntchito za ulimi. Mkumano umenewu ndofunikira kwambiri chifukwa timayang'ana zimene tachita ngati nthambi ya ulimi wothilira kuchokera chaka chatha kuzafikira chaka chino. Timaona pamene tinaphophonya, pamene tinachita bwino, ndicho linga chonena kuti tizipitirira kukonzanso mapulogalamu okhala bwino kuti alimi athu azinka kupindulira mopitirira mmene anapindulira nthawi yambuyo. Malinga ndi nduna ya zaulimi, boma la President Profesa Arthur Peter Mutharika lodzipereka kuonetsa kuti mdziko muno muli chakudya chokwanira. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Unduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi wati ndokhutira ndi chigamulo cha bwalo lalikulu ku Blantyre chomwe chatsindika kunena kuti mu mzinda wa Blantyre mulibe mafumu. Poyankhula ndi wairesi ya MBC, mneneri wa mundunamu Chimwemwe Njoloma waonjezera kunena kuti ndime yachitatu ya malamulo oyendetsera ufumu mdziko muno sikuvomereza mafumu opezeka m'mizinda ndi m'matauniwa mwa zina. Ndimangofuna kungotsimikizirapo kunena kuti unduna ukudziwa pa nkhani imene yakhala ikuzungulira pa masamba a mchezo makamaka yokhuza chigamulo chimene akhoti apereka pa nkhani yokhala ndi mafumu m'madera a mtauni. Iyi ndi nkhani yomwe inachitika kwambiri yakhuza kwambiri ku Blantyre, komano nkhani ndi yosefukira m'mizinda yonse ya mudziko muno. Kungofutukuzirapo kunena kuti makonsolo onse akudziwa bwino lomwe kunena kuti malamulo oyendetsa kagwiritsidwe ntchito ka mafumu imene pa Chingerezi timanena kuti Chiefs Act Section 3 imapereka mphamvu ku nduna komanso ku makonsolo kunena kuti madera a mizinda sikukuyeneka kukhala mafumu. So kotero kuti ma DC komanso ma Chief Executive Officers akudziwa kunena kuti lamulo silikulola kunena kuti madera a mtauni azikhala ndi mafumu. Kotero kuti ndingosimikizirapo kunena kuti nduna upitirizabe kugwira ntchito imene yonena kuti lamulo likhale mmene lalamuli akhoti aperekera kunena kuti mafumu m'madera a mizinda sakuyeneka kupezeka.
Boma la Malawi lachenjeza Malawi okhala komanso omwe akupita mdziko la South Africa kuti akhale tcheru kutsatira malipoti akuchuluka kwa chiwerengero cha nkhanza zomwe nzika za dzikolo zikuchitira mzika za m'mayiko ena. Tindi zambiri mu lipoti ili la Ruth Chinangwa. Kudzera muchenjezo lomwe lasindikizidwa pa 5 May, ofesi ya ukazembe mdziko la Johannesburg ndi Pretoria mdziko la South Africa zati zalandira malipoti opereka chiopsezo chochuluka okuza nkhanza zomwe zikuchitika m'madera ena a dzikolo. Ofesizi zapempha Malawi okhala kapena kupita mdzikolo kuti akhale tcheru poonetsetsa kuti akuyenda ndi ziphaso zonse zowayenereza kukhala mdzikolo, komanso kuti apewe kupezeka malo aziwawa ndi zipolowe, ndinso kuchepetsa kuyendayenda maka kumalo omwe ali pa chiopsezo chachikulu. Pakadali pano ofesizi zati zili tcheru kutsatira momwe zinthu zilili, polumikizana pafupi ndi boma la Malawi pa nkhaniyi. Posachedwa apa kanema wina anafala pa masamba a mchezo yemwe amaonetsa Malawi wina yemwe amafuna kuchitiridwa nkhanza ndi nzika za ku South Africa. Boma lati ndilodzipereka kuti chitukuko cha maboma a mdziko muno chidzifanana ndi cha m'mizinda. Nduna ya zamalo ndi nyumba a Chimwemwe Chipungu ayankhula izi m'boma la Ntchisi pokhazikitsa ntchito yomanga ofesi zatsopano zoyendetsera malo. Iwo ati boma likufuna kuti maboma onse mdziko muno mukhale zomangamanga zamakono. Chipiriro Ntumodzi wafika ndi zambiri mu lipoti ili. Ofesi zatsopano zoyendetsa ntchito za malo akazimanga zipitisa patsogolo kagwirira ntchito ka boma. Achimwemwe Chipungu anatsogolera ntchito yokhazikitsa mwala wa maziko kusonyeza kuti ntchito yomanga ofesi ya ku Ntchisi yayambika. Achipungu ati ntchitoyi ndiyofunika kwambiri chifukwa anthu sadziyenda mtunda wautali kukalongosola nkhani za malo. Yomwe ili yofunika kwambiri makamaka kuthesa mikangano yomwe anthu amakhala nayo kapena amakhala nayo mbuyomu, komanso kuwauza anthu kuti zimene zizite aliyense ayina kulowesa malo mu register, kupereka umwini wa malo kwa anthu, komanso zitithandiza kuti anthu asaononge ndalama zambiri. Ena amapita ku Blantyre, ena kubwera ku Lilongwe, ena kupita ku Mzuzu kuti akalembese malo. So anthu aku Ntchisi kunoko ziyathandiza kuti zimene azichitira kuno ku Ntchisi. Ndunayi yati ili ndi masomphenya kuti ntchitoyi ifike ku maboma ena onse a mdziko lino. Tingalene kuti akutithandiza panopa ndi a World Bank mwina kuzera ku bungwe la Agricom atiyamba kale ndi maboma 11 imene mwanenera, koma tikukhulupirira kuti kupita chitsogolo boma lililonse liyena kukhala ndi ofesi imeneyi. Cholinga mavuto ngati amene wawa azithandizidwa pa district osakhala pa regional kapena ku headquarters kwathu. Pakadali pano ofesizi azimanganso ku Lilongwe, Salima, Nchewu, Mangochi, Palombe, Chiradzulu, Mwanza, Neno Rumpi ndi kukalonga. Thandizo la projekti lachokera ku World Bank kudzera ku Agriculture Commercialization Program AGCOM 2. Chipiriro Ntumodzi, MBC News, Ntchisi. Boma limaliza kukonza doko la Chilumba lalikoma pofika mwezi wa Agosti chaka chino. Phungu wa pa Chilumbapa a Charles Chilambula omwenso ndi wachiwiri kwa nduna yona za umoyo ndi ukhondo atsimikiza izi pa msonkhano wa olemba nkhani okonzekera za phwando la chikhalidwe lomwe lidzachitike pa Chilumbapa mwezi wa Oktoba. Iwo ati boma likukonza dokoli kuti ntchito zokopa alendo pa Chilumbapa zipite patsogolo mwa zina. Tindi zambiri mu lipoti ili la Emmanuel Chikonso. Phwando la zachikhalidwe la pa Chilumba cha Likoma lomwe lichitike mwezi wa Okutobala ladzutsa nkhawa za doko la Likoma lomwe linamira ndipo sitima sizikutha kukocheza. Malinga ndi phungu wa dera la Likoma Islands a Charles Chilambula, dokoli lakhala lisakugwira ntchito ndipo ntchito zokonza dokoli zinayima kuchokera mchaka cha 2023 kamba kakusowa kwa ndalama. Achilambula ati nkhawa za anthu zoti ntchito zokopa alendo zitha kulowa pansi ndi zomveka, ndipo boma pansi pa utsogoleri wa Profesa Arthur Mutharika layikapa mtima ntchitozi kuphatikizapo zachikhalidwe ndi luso ngati msanamira zachitukuko pachuma mdziko muno. Iwo ati boma layika ndalama ku ntchito zokonza dokoli kotero likhala lakonzedwa pofika mwezi wa Agosti chaka chino. Anthu ayembekeze kuti akakwera sitima ndipo akatsikira malo oyenerera pa doko ndithu. Pano pa boma ali kupanga madongosolo opereka ndalama zimene zinasala ku Motor Angel
wiki yathayi akuluakulu osunga chuma anatisimikizira kuti ndalama zikutuluka ndithu kuti zipite ku Mota Injeru. Nde Mota Injeru akangokonzeka kuti akupita ku Island chifukwa mbuyo muvuto ndoti kuchokera mchaka 2023 sanapasidwe ndalama zogwira ntchito, nde zida zawo zina anachotsa kulikoma kuja kupitanso kumadera kwina kuti zikagwire ntchito zina. Achitambula aperekanso 12 miliyoni kwacha ku phwando la zachikhalidwe la Likoma ngati mbali imodzi yofuna kupititsa patsogolo chikhalidwe ndi zolinga za phwandoli. Mmawu ake mkulu wa Likoma Islands Festival Patrick Chikoti ati chaka chino phwandoli likufuna kupititsanso patsogolo ntchito zachilengedwe ndipo akufuna kuthana ndi mchitidwe wogwiritsa ntchito mapepala opyapyala pofika mchaka cha 2030 pa chilumba cha Likoma ndi Chizumulu. Mwazina zinyalala zimene tikuziona pakali panopa zimene zikuchuluka kulikomako ndi maplastiki ang'onoang'ono amene amaononga chilengedweyo. Ifeyo ngati festival tifuna kuti pomafika 2030 maplastiki amene wawa asazaonekenso ngakhale kamodzi. Mogwirizana ndiye ena amene akugwira kayi ntchito ngati imene pa zilumba za Likomapo ndiye na dziko muno tifuna tigwire nawo ntchito kuti tithane ndi vuto limeneli. Phwando la ulendo uno la Likoma Islands Festival lichitika pa 15 kufika pa 18 mwezi wa Oktoba pamutu woti moyo muzokopa alendo, luso ndinso chikhalidwe. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Nduna yona zachisamaliro cha anthu Mayi Mary Navicha ati athandiza anthu omwe amadalira mtaya wa ku area 38 mu mzinda wa Lilongwe. Mtolankhani wathu Lonjezo Nsodoka anacheza ndi anthu ena omwe amakhala pa mtayawo nkumvetsera mavuto awo komanso chiyembekezo chawo akamakhala pa mtayapa, ndipo wafika ndi ripoti. Kuyenda malo otayirako zinyalala a area 38 ku Lilongwe aliyense amakhala pikitipikiti maka galimoto zotaya zinyalala zikamafika pa malopa. Anthu makamaka anyamata, abambo komanso ana amathamangira kukatola zinthu zosiyanasiyana monga mabotolo a plastiki ndi zitsulo zakale zomwe amakagulitsa. Anthuwa amatolanso zakudya mu zinyalalazi zomwe amadya tsiku ndi tsiku. Kwa ambiri okhala pa malopa awa simalo ongotola zinthu chabe, koma malowa anasanduka kokhala tsopano. Afanizo Golombe a zaka 38 akuti akhala nthawi yayitali ku malo otayira zinyalalawa. Iwo anatikamba kamavuto komanso umphawi anakakamizika kuyamba kutola zinthu ku mtayawu, ndipo pakupita pa nthawi kumaloku kunakhala chizolowezi. Iwo ati ngakhale kuti ena amati atha kutenga matenda pa malopa sagwirizana nazo, poti akuti matenda amabwera ndithu. Bodza matenda kuno kulibe, akabwera matenda wabwera pamaso pa maulongo ndithu. Mavuto ndiwo sayamba ndamba vanoninika mwana ndithu kakhanda 1991 timakonda kutoka mabodongo kuti kumagulitsa timapeza komwayo wina akoti tikubwina tikhuti magula kwa kaufa tizitumbuwa timapeza komwe akazimbe popita kumakukaku ona kuti tikusangalala ndithu bwinobwino. A Kingsley Chipangano a zaka 23 anati anasiya sukulu ali standard 6 ndipo anayamba kupita ku mtayaku mu chaka cha 2018 kamba kosowa thandizo. Malinga ndi achipangano ngati anthu angawathandize kuwapatsa ntchito atha kusiya kupita ku maloku ndi cholinga chofuna kusintha moyo wawo. Timatenda mapepala, makatoni, mabotolo ndi zina zambiri zomwe zimatha kutumitukira ndalama. Ena atapeza ntchito zitukhala nthu zosangalatsa chifukwa unoku simalo yoyenera kukhalako ayi. Timakhala uno chifukwa yoti timasozochera m'makukamo. Amadakalinda ndi mmodzi mwa anthu omwe amakhala pa malopa ndipo kufikira pano anamanga chisakasa chawo chomwe amakhalamo ndipo nthawi zambiri amagona pa malopa. Iwo ati kupatula kupeza ndalama mu zinthu zomwe amagulitsa akatola, iwo amatolanso nyama, mazira komanso nsima zomwe zimawathandiza mu gawo la chakudya. Komabe akalinda ati pa malopa pali anthu aluso losiyanasiyana omwe amasowa thandizo kuti afikire patali. Ngati kuli kotheka athandizire kuti wani apereke ntchito chifukwa munthu kumpatsa ntchito makhazoro wamusula china chilichonse. Amati munthu ofuna thandizo sapempha ndalama, apempha ntchito. Ndi chimene upempha choena kuti apereke ntchito, apereke mabizinesi kwa anthu. Oyang'anira mtayawu aku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe a Gervasio Faitoni adandaula ndi kuchuluka kwa ana omwe amapezeka pa malopa m'malo mopita ku sukulu. A Faitoni ati nkofunika kuti mabungwe agwirane manja polimbikitsa anawa kupita ku sukulu, kunena kuti mtaya si malo abwino kwa anawa. Wana athuwa
amene timakhala nawo chifukwa mukuwaona kuti iwowa amakhalabe kunoku koma zoti akamapita ku sukulu kazipita kuti zimavuta makomomo chifukwa chosowa chani chithandizo. Poyankhulapo nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Mary Navicha anati ndi zomvetsa chisoni momwe anthu akukhalira kumaloku maka pozindikira kuti awa ndi malo otayapo zinyalala osati okhala. Iwo ati boma ndi lodzipereka kuthandiza anthuwa poonetsetsa kuti apeza mwayi osiyanasiyana omwe ungasinthe miyoyo yawo. Ambiri akudusa munyengo zowawa alibe pokhala, amasowa chakudya, amasowanso ngakhale mwayi wa maphunziro. Chodandaulitsa kwambiri nchona kuti mwayi wa maphunziro ulipo monga mukudziwa boma la Profesa Arthur Mutharika ndilodzipereka kwambiri poonetsetsa kuti mwana aliyense m'dziko muno aphunzire. Ndi chifukwa chake yayika maphunziro aulere kuyambira ku primary pakana ku secondary. Unduna wanga ndiodzipereka kuonetsetsa kuti ana amene wati wadziwe tiwamvetsere tidziwe kuthekera kumene ali nako. Amene ali kuthekera kubwerera ku sukulu tabwezere ku sukulu. Amene tingathe kuwaphunzitsa maluso tikawaphunzitse za maluso. Amene so tingathe kuwapezera ti mabizinesi ting'ono ayambe kupanga mabizinesi awo. Pakali pano mwina pakufunika kuti mabungwe komanso adindo osiyanasiyana agwirane manja ndi kuthandiza anthu okhala kumtaya pofuna kusintha miyoyo yawo. Mavuto omwe anthu amakumana nawo amawakakamiza kukhalabe pamtayapa. Ngati dziko siligwirana manja pothandiza anthuwa, mavuto awo azichulukirabe ndipo anthuwa azipitirirabe kukhala pamtayawo. Longezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Dziko la Malawi lapeza $12.8 million yomwe ndi pafupifupi 22 billion kwacha kuchokera ku malonda fodya milungu iwiri yoyambirira ya malondawa chaka chino. Malinga ndi bungwe la Tobacco Commission, makilogramu 5,973,866 afodya awagula pa mtengo wapakati pa $2.16 pa kg, zomwe zapanga ndalama zokwana $12,873,603. Mawake President wa bungwe la Tobacco Farmers Association of Malawi Tama Trust Abe Kalimabanda ati misika yayamba bwino kuyerekeza ndi misika ina yonse ya mbuyomo. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero ampira wamiyendo mdziko muno lati lili ndi chikhulupiriro kuti banki ya National ipitiriza kuthandiza dziko lino pa chikho cha chinyamata osapitirira 23 komanso asungwana pomwe mgwirizano wawo uli kumapeto. Mtsogoleri wa bungwe la FAM a Fleetwood Haiya ayankhula izi pamwambo opereka mphoto kwa atolankhani omwe achita bwino mu mzinda wa Blantyre. Inetu nthakusimikizirani kuti a National Bank angakhale fa FAM anatiuza kuti tikhale mtima mmalo chifukwa chonena kuti malingaliro okuti atipase contract yabwino alipo ndithu ali kusogolo. Zambiri sitiyankhula chifukwa tidikira kwa iwowo, koma ndimafuna ndisimikize kwa mtundu wa Malawi kunena kuti FAM yapano sikuti ndi FAM yokuti izisiwa sponsorship chifukwa chonena tikayendesedwe kampira kapena administration ya mpira wathu tinasankha kuti tiziyika chilichonse pambalambanda kulibenso zokhala ngati kuti zomabisa zinthu. Accountability peneza achitika ati kumakhala accountable kotero kuti masponsor ambiri akukhala osangalala komanso anthu ambiri afunanso kubwera ku sponsorship kumpira. Ine ndikusimikizireni kuti National Bank atisimikizira kuti mipikisano yonse iwiri tayendesa bwino komanso musayiwale ndi masponsors wa Scorchers ayamikiranso kuti angakhale ku Scorchers tayendesa bwino chifukwa munthu akuona nokha kuti amaumboni Scorchers yapanga qualify koyamba kupita ku AFCON sizinachitike mambiri ya mpira kuno Malawi. Tukamba za maplayer amene samaziwika pano akuziwika. Izi ndi zimene even National Bank akuona kuti ayi afamu siti kusira ndipompa kumatipitiriza ubale umene unalipo. National Bank kwa chaka chimodzi yathandizwa masewero osiyanasiyana kuphatikiza ampira wamiyendo ndi ndalama zokwana 1.5 billion kwacha. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki a Oswin Kasunda ati zokambirana ndi bungwe la FAM ziyamba posachedwapa. Lero tukamba za contract imene tinasaina chaka chinochi chimene tuna kuti yenda bwino kwambiri ife takondwa ndi mezayendera ndipo panopo chimene chatsatsa panjoti tikhale pasi poyamba ifeyo banki tuone kodi mmene timaganizira kuti zinthu ziyendere ndi mezayendera
phindu imene banki lapeza pamphezima ndotani. Chachiwiri tikhaleso pasi ndafamu zinthu zimaziyendesa bwanji kodi zili bwino mkamakambirana ndi mmaona kuti tsogolo hano tipange bwanji kuti tipangeso chinthuchi zinthu zidzika utsogolo. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake.